Хаклӑ мар хваттерсем ытларах пулмалла, тесе йышӑнчӗҫ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсем Шупашкарта иртнӗ канашлура. Ку тӗлӗшпе Чӑваш Енре те ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Нушаллӑ ҫынсене майӗпен кивӗ хваттерсенчен хӑтлӑ ҫурт-йӗре куҫараҫҫӗ. Богдан каршӑн пӗлтерӗшлӗ микрорайонсем. Шӑпах унта паян социаллӑ ҫурт-йӗр ытларах купалаҫҫӗ. Богданкӑра ҫеҫ паянхи куна 200 пин тӑваткал метра яхӑн ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Анчах та строительство компанийӗн директорӗ Семен Мартухович палӑртнӑ тӑрӑх, коммерци хакӗпе сутмалли хваттерсем кунта нумай та мар. Кашни ҫул вӗсем 10 пин тӑваткал метрне социаллӑ ҫурт-йӗр валли уйӑраҫҫӗ. Кӑна пурнӑҫлама вӗсене патшалӑх та сахал мар пулӑшу кӳрет. Ятарлӑ инвестици фондӗнчен чылай укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Строительствӑра ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курни тата материал хакне йӳнетме май килни хваттер хакне самай чакарать. Сахал тупӑшсӑр ҫынсемшӗн пӗр тӑваткал метр 30 пин тенкӗрен ытла пулмалла мар, ҫирӗплетет Раҫҫей Федерацийӗн регион аталанӑвӗн министр ҫумӗ Владимир Токарев. Анчах та вӑл асӑрханӑ тӑрӑх Шупашкарта пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн вӑтам хакӗ пысӑкрах. Ҫапах та эконом-класс хваттерӗн пӗр тӑваткал метрӗн чи пӗчӗк хакне тӗрӗс палӑртмашкӑн май ҫук теҫҫӗ чиновниксем. Ҫавӑнпа та ку енпе ӗҫлемелли пурах. Ӗҫлӗ ушкӑн хыҫҫӑнах ҫӗнӗ хула проекчӗпе паллашрӗ. Кунта та социаллӑ тата эконом-класлӑ ҫуртсем сахал мар купалаҫҫӗ. Пурӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче ҫӗр лаптӑкӗнче пӗр миллион та 100 пине яхӑн тӑваткал метр хваттер хӑпартмалла. Анчах та лару-тӑру кунта аванах мар. Пӗр вӑхӑт ӗҫсем чарӑнса ларнӑ хыҫҫӑн ниепле те ураланаймаҫҫӗ. Пурпӗрех социаллӑ хваттерсемпе кунта тивӗҫтерме ӗлкӗрнӗ. Сӑмахран, ҫак пӳлӗмсен хуҫисем нумай ачаллӑ ҫемьесем. Ҫапах ҫӗнӗ хула хӑҫан тулли пурнӑҫпа пурӑнма пуҫласси паллах мар. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика.